Dewch am dro i ardal leol ni. Bethesda! Edrychwch beth sydd yn tyfu tu allan i tu ni. Mae'r gwanwyn ar ei ffordd. O liliwen fach, o bleddeuthos di, a'r gwynt mor arw ac mor oer ei gri, sydd yn mentrais di allan drwy'r eirau i gyd, sy'n blynyddu fach arall i weld yn y byd. Does dim byd well na awyr iach. Dyma ni yn Pandreiniog. Chwarel oedd yn arfer fod yn Pandreiniog amser maith yn ôl. Dyma ni yn cerdded long Las Ogwen yn ymyl chwarel Pendren. Ar un taith gwelsom nyth a deryn. Clywsom afon Ogwen yn llifo gran dewch. Roedd ysbyty yn arfer bod yma yn y 1840au, sef ysbyty Brynllwyd. Roedd y chwarel yn le peryglus iawn i weithio ac llawer yn cael ei anafu ac hyd yn oed ei ladd. Fel hyn oedd yr ysbyty yn arfer edrych. Grandwch yn ofalus ar sŵn yr ardal. Edrychwch ar y llechen yma, mae fel sleid. Wii! Am hwyl! Ffwrddeni am dro eto yn yr eira tro yma. Tydi'r chwarel yn edrych yn hyfryd yn yr eira. Edrychwch ar yr olion traed ni, olion traed Ginny, ac olion traed adar bach. Lawr all Pen y Bryn a dyma'r tŷ cafodd J.O. Williams ei eni. J.O. Williams wnaeth ysgrifennu llyfr Mawr y Plant gyda Jenny Thomas. Dyma ni yn Parc Meurig. Parcwyl Cwac rydyn ni'n ei alw. Dyma arwydd arall mae y gwanwyn ar ei ffordd. Edrychwch ar y blagur ar y coed. Mae'n hwyl mynd am dro yn yr eira. Yndi, a welish i fy hoff anifal ceffyl du. Edrychwch yn ofalus. Gwelwch robin goch. Mae yna digon o fwyd i'r adar bach yma. Dyma ni'n cael siocled poeth wrth mynwent tan sgrafall. Ia wir, mwy o hanes i chi rwan. Roedd capel bach am mynwent yn Tansgrafell rhwng 1848 ac 1913. A dyna ni. Diolch i chi am ddod am dro gyda ni. Gobeithio wnaethoch fwynhau. Cofiwch fynd am awyr iach yn eich ardal leol chi. Mae llawer o bethau diddorol i weld a chlywed wrth mynd am dro. Mae'n llawer o hwyl. Tara!